nagbago. Pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi o jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nya kang bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad man nya kang bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon, may krisis man or uwa. Bisan hambagon pa nga libre lang galing ro diesel ag gasolina. Kabay pa, Lord, sa aton nga pagbugtaw ro bendisyon it mahal nga kahitaasan nabatyagan ta. Worry free, healthy ag happy kita tanan. Indi ka? Ay, maalin ka, maghugad, masunggod ka. Sangkiriti nga mga quote and unquote pagsubok sa buhay, nasunggod rayon kita. Dayon naton kaagot it iitlog. Sa mga kasimanwa ta kon amat nagapati gid, ano, nagahambal baga nga mana hay indi man mana kita pagtaw-an it Ginoo it mga pagsubok nga indi ta makaya. Ay ro pangutana, hay aman imaw nagtao ay? Ha? Imaw nagtao? May pruweba kita, may resibo kita. Abi, halimbawa, ha? Halimbawa eang, agahon pa kita kara. Plastar baga kamo rin, ha? Ay, plastar ngani, dali eang. Ay, alas 4:39 aton karon nga oras. Siyempre, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi. Thank you, Lord. And thank God it's another Wednesday. Ikayuwang Huwebes eon kita sa buean it Abril, dagon 2026. Sa mga padayon nagahimakas, padayon nagasuko, padayon nagapabakod, wa naga-surrender, hindi sumusuko. Ginaobra nga agahon do gabii, ag ro gabii hay agahon pa gid. Para nga makabakae it bugas, makadaeawat it bugas, makabakae it ugang ibis. Mga kasimanwa, makabakae it diesel ag daya kara nga gasolina. Namumugtaw kita it aeang-aeang, may mga nakikita kita aki tugma ta man, sayod ta man nga kolorom nga mga tricycle, hay alinon mo ngani? Quits anay kita, ha? Sa mga law enforcers ta. O, intindihon ta lang anay kuno, pero siyempre, rulayi ta gihapon do matuman. Gabiyahe ka nga wa ka't nagakaigo nga permiso, ay atubangon mo man dayon karon kon madakpan ka. Basi kon kueang pa imo ngaron nga kinitaan hinduna. Prangkahan. Prangkahan. Tapos mahambae ka rayon kon madakpan ka, matikitan ka, ma-impound imong tricycle, pagsubok man lang it Ginoo ra. Kabatas ka man it imo man. Biyahe ka't imo nga wa ka't papel, tapos kon madakpan ka, hambaeon ka nga pagsubok it Ginoo. Di baea? Madinungo ka't imo sa tunga it karsada, tapos mabungguan ka, mabalian ka. O, hambaeon mo dayon nga pagsubok ra it Ginoo. Nagto ka't imo rina. Ay, kapin pa, makaraho, amat-amat eon, apisar nga ro ibang banwa, ibang barangay. Barangay. Nagpaguwa it mga advisories, o, bawae anay maghilinanda it abo, maghilinasto't abo. Hagan-hagan anay, pagtipid anay kita. O, ro iba sa gihapon may mga binayli. Bisan hambaeon mo, ay, wa ka man it imo't kaabot-abot sa bayle nga to, o, agto ka to. Mangursunada ka, anay sukgan ka, ha? Bun-on ka, na-ospital ka, hambaeon mo nga pagsubok it Ginoo. Nanong klase estima kuno? Magtilinago ka it mga gasolina sa imong area, mang-hoarding-hoarding ka una, tapos kon madakpan ka, hambaeon nga pagsubok lang it Ginoo ra. Idasok ta una dikon sa imong container van, makita mo. Pagkapilosopo naton kon amat. Wa, be, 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 ba, dali eang gid ha, pangabay, like and share aton nga palatuntunan ay ho. Naka-live stream kita, mga kasimanwa, simulcast sa gihapon via Aklan Cable Channel 3. Ngani sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, again, nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. A blessed Thursday katon tanan. Prangkahan. Prangkahan. Nano man ayhan ro masunod nga mga tikang, masunod nga mga eksena? Kon nakipag-peace talk si President Donald Trump, makabig man ayhan naton imaw nga baganihan? Oh, speaking of baganihan, makarang adlaw, isa eang ka makabig nga importante nga adlaw para sa mga Pilipino. Ginakomemorar dong Fall of Bataan. Umpisada man it Death March nga ginatawag. At that time, hay mayad ngani, nakaiskapo kami kato ni Kasimanwang Vince Imahe. Ano kita nga, pero seriously speaking, isa anay nga kapagsaludo sa tanan naton nga mga Pilipino nga naging biktima it karahasan sa idaeom kong pagpamuno it mga sakang. Sa tanan nga mga fallen Filipino heroes, saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan. Hinduna, taw-an ta't igtaeupangod kon nano ro una sa Bataan nga ginatawag. Sa mga nakabati, mga magueang nga padayon ginapasa rong information, especially sa anda karon nga mga babayi nga mga unga. Nahambaean ta gid nga indi mo pag-isurrender do Bataan. Oh, naging idiomatic expression, no? Mga kasimanwa. Anano baga ro buot hambaeon karon, indi pag-isurrender dong Bataan. Prangkahan. Prangkahan. Araw ng Kagitingan, siyempre, holiday sa sektor it gobyerno. Aba, hay pilang adlaw eot-a man anda nga trabaho. O, pinpahinaagay, hasta lang man Huwebes, pag Biyernes hay walay eon dayon. Makahimo eon sanda kara it kun ano nga mga importante nga hilikuton sa anda mat-a nga panimaeay. Mataw-an eon nanda man it oras aki ro anda nga mga pamilya ag ro anda nga mga kuan. Makabisita eon ako kara hinduna sa akon nga number 2. Bukon abi? Ana nga natong naman karon ay sa kunak bayad na. O, sa mga tricycle drivers naton, mga amigo, ha, may prangkisa man or uwa, koloro man or bukon. Basta nagapamati katon, good morning kinyo tanan, ha. Sa mga nagaamat-amat eon bukas nga mga restaurant, sa mga wa patueog nga mga staff with 24 hours nga mga bulaluhan, batsuyan, burger stand, mga fast food chains, good morning kinyo tanan, ha. Prangkahan. Prangkahan. Tugma ko gid nga maka-relate si kasimanwang Vince ay. Mga kapanahunan abi namon da. Hakamang eot-a ro Bataan, surrender na. Di baga? Expression, hambae ko gid ay. Abi mag-eskwela anay kamo. Dali eang nga i-adjust baga naton. Abi, ginapadumdom ta gid kamo bilang mga ginikanan. Mag-eskwela anay kamo it mayad, ha? Indi nyo gid pag-i-surrender do inyo nga Bataan. Nay, ano ro buot hambaeon karon man kun indi pag-i-surrender dong Bataan? Ay, paghipas abi, Toto, para kat-a ron sa mga babayi. Aman ta baga, no? Kabo kita kabatian karon, ay. Babatian ta ron kun amat sa mga daya kara nga mga ginikanan gid una-una. Even sa mga lolo, padumdom sa anda nga mga pinalangga nga mga nini, especially sa mga daeaga. Indi pag-i-surrender dong Bataan. Ay, pwede man kuno ron sa mga solo parent, mga kasimanwa, especially sa mga may masaklap nga naagyan sa kabuhi. O, indi karon man na mag-asawa it uman. Ay, paalin, ay palangga na kuno ako, pati ro akon nga unga. Ay, ayaw anay pag-i-surrender dong Bataan. Prangkahan. Prangkahan. Kabo kita't hagugud-an niyaning kalbo. Happy Market Day anay sa mga taga-Malinao, Aklan, ag sa mga taga-Libacao, ha, good morning. Tienda makaron masako-sako ro mga merkado publiko nga may anibersaryo man. Tigpila makaron do gantang it bugas? Tagpila ro kilo it red rice, black rice kun may una? Oy, kahapon hay pink day, ha? Ito ko may pink man niya bugas. Pinky, mga pinklawan. Sarang kamo siyempre makabutang it inyo karon nga mga messages, mga pa-shout out sa comment section it aton nga live stream, mga kasimanwa. Yes, that's right, kasimanwang Vince, holiday man una, kun pwede adlaw-adlaw holiday. Ag COVID-19 nga to, permi man to nga holiday. In fairness, kalugihan kuno sa business sector. Pero depende. Madaea man dun sa pagpatong it mataas nga presyo it mga services ag produkto. Di ba? Kita-kita lang man aki mag-Indiananay. Kita-kita na lang magpaantos sa aton nga mga sarili. Prangkahan. Prangkahan. By the way, aton nga pagtamyaw gid ag pagkilala, pagtao't respeto sa mga bugtaw naton nga mga pinalangga. Siyempre, iba kara hay tueog. Sa mga kasimanwa ta, suki, certified sa GC6, tanan nga kabaranggayan nga sa bilog nga banwa't Kalibo, welcome sa palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Sa aton man nga mga pinalangga ina sa bilog nga isla't Boracay. Mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Prangkahan. Prangkahan. Sa panahon ngara nga krisis, may iba kita nga mga kasimanwa nga politika ta gihapon nga ginapinanumdom. Mga kasimanwa, makatao ayhan it ayuda, makahagan-hagan ayhan sa krisis ngara ro pagpakita nanda ku anda nga mga kumaeagko. Approve, approve sa picture. Prangkahan. Prangkahan. Medyo ro ana nga katumbas hay kun mag-approve ka mana kakon, kasimanwang Malbert, may bugas ka. It follows also nga kun mag-agree sanda sa amon ngara nga grupo, may tinapay ka. Preparasyon ta kuno para sa sunod nga eleksyon, mga kasimanwa. So, sobra pa daywang dag-on. Abo pang matabo. And let this be a friendly reminder of the reality, ika nga. Mayad man dun mana may plano ka sa pagaabuton, pero dapat gid, ha? Paaprubahan anay sa kahitaasan, malay mo. Plano nga magsakar it congressman sa pagaabuton nga eleksyon, gobernador, mayor. Dunang gabii, namuslok kat imo. Ayaw aki masyado magdesisyon nga, especially sa mga nagahandom nga alagaran dong komunidad, mga tawo. Tawo it Ginoo. What do you think makes you so special? Ikaw gid. Pagpanerbisyo. Kon makahangad kag makasugid ka't pagpanerbisyo, medyo imo ro kalibutan. Serbisyo publiko sa tanan naton nga mga constituents sa first, second, third, and fourth, and fifth district. Tanan nga district. Alas 4:52 aton karon nga oras. Sa mga ginakaidlawan ta man, siyempre, nga mga kaigbataan, kapartidusan, kaparyentihan, maeayo man or maeapit. Mga ginakaidlawan naton nga mga kaparyentihan, kapamilya, kon siin man kamo nga parte it bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Region 6, siyempre, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Iririmaw ta aton again sa rondayang palatuntunan. Alas 4:52 aton nga oras. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Uy, mga kasimanwa, nasa 40 tanan. Dali eang gid, verify baga naton. Nano man akon ngara nga maeahagon ngara nga cellphone, susmaryosep man, o. Sige. May sunog sa kuan? Dali eang gid, ha. 40 ka pamilya nadueaan it baeay dahil sa sunog sa Cebu. Uy, kasan-o ra, mga kasimanwa. Grabe. Okay. Si President Bongbong Marcos nag-atender sa ika-75 nga anibersaryo, ugnayan ng Pilipinas at Holy See. Okay, mga kasimanwa. Nakipag-unite, nagbisita, ano? Nag-courtesy o nakiisa si President Bongbong Marcos Jr. sa mga lider it Simbahang Katolika ag diplomatic community sa ika-75 anyos nga anibersaryo it dayakarang ugnayang diplomatiko it Pilipinas ag Holy See. Pero si President Bongbong Marcos, wa ma-see it mga nagausoy kana. May mga nagapinagupok it balita, mga kasimanwa, nga imaw hay may colon cancer. Nagpaeagyo sa Pilipinas. Sinupatihan ta kara. Malay ta naton kon sa siin nga ta imaw, ha? Basi mana, kasimanwang Malbert, nagaha ra man imaw tuni-tuniladang pansit. Wa ko kasayod. O, pero hara ho. Sa mga legit nga mga national news outlets, bukon eang it page, ha? Ay kon amat duyon dumahuga. O. Okay. Sa Ayuntamiento de Manila, Binigyang diin ang matibay na samahan na nakaugat sa pananampalataya, magkakaparehong pagpapahalaga at pagtutulungan. Mga kasimanwa, tan-awon ta abi kon may mga naghibayag sa comment. Wa gid kita magsaea. Nadueaan ta makara it respeto ro kaabuan. Kon ibase mo eang sa socmed, ha? Mga kasimanwa. Kon sa social media ka magtan-aw, una abi karon do mga trolls, ro mga against sa administrasyon. That is why may mga magapahayag it pag-insulto ag pagyaguta. Bisan seryoso ro mga balita, may mahibayag gid lat-a man. Pilang porsyento karon ro masabat dayon nga kon hitaksar mo, ay, basin iba ako nga pagpindot. Aman ngani nagakatabo ba makaraya ngara? Dahil ngani nga nadudueaan eon it insakto nga direksyon do pin-iinuman naton nga mga Pilipino. Bunga man it korupsyon. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Sa mga nagaduda mat-ana, not to speak in behalf, no? Si President Bongbong Marcos man, balikon kuno sa healthy lifestyle. Oh, sa ano? Ginpasiguro ni President Bongbong Marcos Jr. nga okay eon anang health. Okay. O, pag ginhambae mo nga okay ka na, meaning, halin ka sa isaeang ka estado nga bukon it manami. Ay, okay eon, no? Kumusta na ro status? Ay, kaina man na hay maeain anang pamatyag, hay makaron okay eon. Wa baea ra gina-deny or ginaako baea ni President Bongbong Marcos nga may baeatian? Ay, hambae ko mga magueang nga natak-an eon sa bangag nga administrasyon, di bale it ama nagmaeasakit kat mga dim. Ay, may mga mali-maleta man sanda nga kwarta. Ginaisip ko pa gani ba naunahan ako ni kasimanwang Tom Jones Dalida. Good morning, Kol. Pa-shout out, happy fiesta sa Lupo. Kita mo gid lang don, ha. Sin-o pa ngani nabasahan ta ngato kahapon nga ginapa-congratulate? Si Einstein Dalida. Grabe it mga pangaean, no? Sige. Tom Jones Dalida, good morning. Ag happy fiesta sa mga taga-Lupo. Ano ra, correct me if I'm wrong, ha? San Vicente Ferrer. Mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Si kasimanwang Wilinda Marcial, Batch, kumusta? Happy fiesta man ina sa inyo. Happy, happy fiesta again sa mga taga-Lupo. Indi man takon magpakangay-kangay. No worries, there's no sugar. Dali eang gid, sugpunan ta mga nangano aton karon nga mga ginatratar ngara ho. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Indi mapunggan do aton nga mga live streamers, ha. O, siyempre, good morning man anay kay partner Mark J. Tercanido Gregorio, as usual. Thank you so much sa presence pirmi sa aton ngara nga live stream. Kasimanwang Robert Roldan, good morning. God bless you too. Okay, sige. Dali eang gid, ha. Oy, friendly reminder kita, siyempre, as usual, mga kasimanwa, indi pagkalipatan nga mag-take it DTX 500, makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin gali mismo sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan gid ag mairekomenda nga power antioxidant. Imaw ra rong responsable sa pag-flush out it mga free radicals nga naka-stock, nagtener sa aton nga dugo, nga wa kita kasayod, kabangdanan gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imong atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Refendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Sa tanan nga mga miyembro it Refendor family, good morning. Sa may mga piyesta runa, oh, happy, happy piyesta kinyo tanan. Alas 4:59 aton karon nga oras, dugang ninyo nga mga pa-shout out. Standby! Manumbalik kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo ron. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ining akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng Rice Coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, masigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, inisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko, maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalangdulom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:06. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Welcome back, mga kasimanwa. Welcome man, siyempre, sa mga late live streamers naton. Ba, amo gali atong suki rina sa Makato. Good morning kay kasimanwang Joyce Martinez. Hello, Kol. Ro iba naton ngani nga mga kabatch, mga maninoy gid ngani. Mga magul-it eon abi kita ngara ho. Magueang-gueang kamo ni kasimanwang Ben, si Engineer Edwin Managbanag, rong newly appointed commissioner on crocodile farm. Sige, sa mga miyembro it Puod family, no? Mga taga Makato. Sige, good morning kinyo tanan. Makato, vice versa. Siin kamo sa Makato banda? Makato eang? Watching from Makato, pa-shout out. Shoot out, ibo imo ngara. Sige eang, shout out. Puod family gapamati sa Energy FM Kalibo. Sa mga members man it, sakupon ta na lang man, no, sa mga taga Makato. Taladro family, good morning, ha. Mationg family man dun. Yan ang tirada na. Oy, speaking of Makato, kay Reverend Father Adlai Placer na sa Makato Catholic Parish Church, Padre, good morning. Ag sa tanan nga mga miyembro it liturgical committee ba? Lipat abi ako. O, Sa mga lektor, sa mga lay ministers, good morning. Na sa may Makato Church. Sa mga miyembro it choir. Ano man ang choir? Choir! Ayun. San Vicente Ferrer gid man, Tom Jones. Imo gid bang pangaean da, Tom Jones ngara, Delilah? Kay Papang Ski, Daddy Art Gregorio, good morning and God bless. Nagkontak kita somebody sa kuan, no, sa in charge sa alumni sa ANSAPSA. Ay, walay sanda it response, makon ay sige lang. Indi eon abi kita basta-basta ka-intra sa mga singing contest. Basi nga singing contest na, mahimo ta nang intermission number. Happy, happy fiesta sa tanan nga mga nagaselebrar it fiesta ka andang patron saint ay San Vicente Ferrer. Alas 5:11 anay aton karon nga oras. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Nano again rong gin-intrada naton kaina ngara nga holiday? Parte sa daya kara nga Fall of Bataan, pagbagsak ng Bataan, nga hambae it mga lolo, lola kato ginikanan, nini, pag-eskwela it mayad, ayaw pag-isurrender rong Bataan. Bukon ta't duyon ha, ekspresyon nga't aron, no? Mga kasimanwa. Ano ba rong Bataan ngara? Ano ka-importante ra at that time sa giyera iya sa nasyong Pilipinas, between the Filipino and Japanese ag American people? At that time, hay dumduman ta man, siyempre, under kita sa Amerika, at the time, sumugod rong Hapon, no? Gindepensahan man it Amerika rong Pilipinas. Ay, siyempre, indi ka magdepensa kato, pati ikaw nga Amerikano ka, barilon ka't Hapon. Normal man lang ron nga, kunwari, hay kuanan, ay nga apinan kita. Bakit ba kayo bilib na bilib diyan sa puti? Bakit kayo bilib diyan sa... Hambae ni kuan, hambae ni former President Duterte, tapos nakipag-amigo man imaw kay Trump. Mr. President, we've been expecting your call. You're doing it right, Mr. Uwi na ako. Ayoko nang bumalik. Ano ngani ro mga pamilyar ngaron nga mga pamisagan na before, mga kasimanwa? Hindi kayo umiimik. Oh. Ay, nano ikaw, Tatay Digong? Ay, bukon it masubo rimong iswasyon rin, ha. Prangkahan. Prangkahan. Ang Araw ng Kagitingan or Day of Valor na ipinagdiriwang tuwing April 9 o ika-9 ng Abril ay nag-aalala sa pagbagsak ng Bataan taong 1942, kung kailan sumuko ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Hapon sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, World War II. Prangkahan. Prangkahan. Bisan papaano, nare-recall ta pa ro history nga ginatawag. Di ba ga? Sa panahon nga nasa idagom kita't Amerikano, nadiparahan it mga Japanese. Mga kasimanwa. Omae wa kondou shindere kan. Pero mga Hapon at the time ay ginsugod ro nasyong Pilipinas, mga kasimanwa. Sanda man gusto nga mag-take over. Nag-abot sa punto, mga kasimanwa, nga rong Bataan nga ginasalig-saligan kato, pinakadepensa, mga kasimanwa, bumagsak, sumurrender. Prangkahan. Prangkahan. Hara ro istorya nga sangkuro. Pagkatapos it 93 diyas nga pakikipag-away, sumurrender dong, grabe, no? 76,000. Hay kon sa 76,000 ngara tanan, mga kasimanwa, kon puwersado at the time, wa nadueaan it pageaom, may mga armas, may mga Indian target, Indian pana, balisong. Mga kasimanwa, siin don nga mapa-surrender mo? Hay took me by surprise, kumbaga, no? Mga kasimanwa. Makon mo ha, 76,000. Sumurrender eang. Pagod, gutom, at sugatang sundalo sa pamumuno at the time ni Major General Edward P. King Jr. Sumurrender eon lang upang maiwasan ro literal nga pagkaubos it puwersa, mga kasimanwa. Now, pag-surrender, wa eang dikaron nagtapos. Tanda pa naton ayhan rong ginatawag ngara nga Bataan Death March. Ang mga sumukong sundalo ay pinaglakad ng Hapon mula Mariveles, Bataan. Pinabaktas, ay pati sanda ngani kara actually, gaoy man, ginaga una nang hita mat bininaktas. Ha, mga kasimanwa? Grabe, no? Hanggang San Fernando, Pampanga, estimatedly 140 kilometers. Grabe, no? Estimated man ta ana ro time, sige. Maybe hay ro track, ro terrain, ro mga ginaagyan nanda kato, mga kasimanwa, wa pa't mga shortcuts, no? Unlike sa aton ngara nga panahon. Kon usuyon ta sa mapa, kutan-on naton si daya kara nga Google. Ha? Babayi dayon gasabat karon, Daddy Art. No, babayi dayon gasabat. Turn left from Kalibo. Turn right and going to Goding Ramos Street. Makaron dayon maw. Okay. Grabe nga binaktas. Baktas ka, gaoy, gutom. Estimatedly, 140 kilometers paagto sa Camp O'Donnell sa Tarlac. Libo-libo ang namatay dahil sa gutom, sakit, pagmamalupit at pagbaril sa daan. Ha, mga kasimanwa, kon indi ka katakod at that time, mabalikdan ka it Hapon. Ha? Wasa na na! Wasa na na! Grabe ta nga mga pag-antos kato, no? Okay, ano ka-significant, by the way, rong giyera ngara at that time, no? Bagamat natalo, ang mahabang pagtatanggol sa Bataan ay nagbigay ng mahalagang oras sa mga Allied forces na maghanda. Nagpabagal sa pagsakop ng Hapon sa Pasipiko. Okay, naging ano ra imaw, no? Delaying tactic para sa mga Hapon nga indi eagi nanda masakop rong bilog nga Pilipinas, especially sa nga aplastado nga lugar sa area it Pacific Ocean. Okay, idto ang mga barko. Now, to fast forward a bit, mga kasimanwa, dikato dayon man natawo, quote and unquote, ro mga pamisaga sa time dayon ni General Douglas MacArthur, "I shall return." Pero suno sa history, rong kumpleto nga mga pamisaga, bukon eang it "I shall return," kundi, "I came through and I shall return." Di baga? Pero masubo nga realidad, bangod sa kaswapang it isaeang ka utak, isaeang ka tawo. Nagpungko, nakipag-meeting, nagplano, sudlon dong Pilipinas, agawon sa mga Amerikano. Maybe imaw man da makaron nagakaeatabo sa Middle East. Ha? Sa isaeang ka taktika, bangod sa mga personal nga mga intensyon, mga kasimanwa, great minds gathered together, nagpungko, nag-meeting, nag-walk the talk. Economically, may mga intensyon, mga kasimanwa. Ag maybe dahil nga nagainabo ro tawo sa kalibutan, sa iba't ana nga mga utak, mga kasimanwa, nagadesisyon nga dapat buhinan eon da. Ano atong obrahon? Pwede nga mag-create it mga ginatawag Gapati kamo kara, by the way? Daya kara nga mga COVID, COVID ngara. Mga pandemic, mga man-made nga mga baeatian, mga kasimanwa, maliban sa giyera. Istoryahan ta anay ron, dali eang gid, ha? Alas 5:20 aton karon nga oras, dali eang gid, ayo, si DOST PAGASA Weather Forecaster Chenel Dominguez, naka-ready eon, mga kasimanwa, para sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, April 9, 2026. Patuloy na ridge of high pressure area ang nakakaapekto dito sa may northern at central Luzon. Ito'y magdadala po ng mainit at maalinsangan na panahon at mga mababa na tsansa ng mga pag-ulan. Meron tayong minomonitor na bagyo dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Tropical Depression category at huling namataan sa layong 2,880 kilometers east ng northeastern Mindanao. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos sa direksyon na kanluran. Para naman sa ating forecast track, posible itong pumasok ng ating PAR next week at mababa naman po yung tsansa ng landfall scenario para dito sa bagyong ito. Pagpasok po niya ng PAR, ito'y papangalanan po nating Kaloy at sa kanyang direksyon, posible itong kumilos pahilaga, kaya hindi din po talaga natin nakikita ang landfall scenario. Pero sa ngayon po, mataas pa po ang uncertainty dito sa track nitong bagyo pong ito. Posible din po ito mag-reach ng typhoon category, kaya hindi rin natin inaalis ang posibilidad ng intensification into a super typhoon category. So, ugaliin po natin tumutok sa updates ng PAGASA, lalong-lalo na po dito sa ating binabantayan na bagyo. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin buong Luzon ay makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Asahan din po natin, mababa ang tsansa ng mga pag-ulan, lalo na dito sa may northern at central Luzon. Dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, posible ang mga isolated rain showers o kaya mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 34 degrees Celsius. Laoag, 24 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, 24 to 36 degrees Celsius. Baguio, 16 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 21 to 32 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, asahan din po natin ang mainit at maalinsangan na panahon. So, posible rin po yung mga isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 26 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. For Tacloban at Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 26 to 36 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon, nakapagtala po tayo ng 44 degrees Celsius dito sa may Catarman, Northern Samar. Sinundan ito sa Dumangas, Iloilo at Cotabato City, Maguindanao with 42 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, 36 to 37 degrees Celsius. Para naman sa ating forecast ng heat index ngayong araw, posibleng pinakamataas po nating maitala ay 42 degrees Celsius. Dito pa rin ito sa may Dumangas, Iloilo at Cotabato City, Maguindanao. Dito naman sa Metro Manila ay 37 to 38 degrees Celsius. So pinapaalalahanan po natin, mga kababayan po natin, na mag-ingat po dahil itong init po ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin lumabas ng tanghali hanggang hapon. Kung hindi po natin maiiwasan, ay magsuot po tayo ng light-colored shirts, magdala po tayo ng pananggalang sa init katulad na ng payong at uminom po tayo ng maraming tubig. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:47 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:09 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:24. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Aton nabatian pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you, siyempre, kay weather forecaster Chanel Dominguez. Ro mainit nga tiyempo sa gihapon, ginapadumdom kita it aton nga mga health authorities. Extra careful sa mainit nga panahon. Pero sa gihapon sa iba naton nga mga kasimanwa nga mga maabtik ag mga matibay kuno ro ana nga immune system, nami ngani magtagay alas 10 it ro adlaw. Kapin pa kon hard. Mabaealisgad ing pangaean ag apelyido, mabaealisgad. Panggang Bing Villesa Venerable, good morning, agahon pagkabugtaw, ay huo gali, no? Masako unda sa pagmekos-mekos it ana nga mga kakanin. Baligyai dayon to si Daddy Art Gregorio, ho. Agud naya nga masamitan it alumni ro imong mga pagkaon. Si Sir Roland M. Roldan, Lover Orense, Jenny Aisel, God bless more, blessed power, Andigaw. Sorry gid kasimanwang Roland Roldan, kuan, no, indi ko masayran kara kon ano ro first name ag apelyido. Okay. Roland M. Roldan, Lover Orense, Jenny Aisel, good morning. Si kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning man. Taman, by the way, ha, masako gihapon bisan holiday. Amta, sige, indi magkalipat mag-DTX 500, makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom. Kada adlaw, DTX 500, ro may pinakamataas nga ORAC, o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton masaligan gid ag mairekomenda nga power antioxidant. Daya aki ro naga-flush out baga it mga free radicals, mga higko sa aton nga dugo nga wa kita kasayod, nagiging kabangdanan it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sa uman sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Shout out kuno sa mga taga Bureau of Fire Protection Numancia kay SFO 4 Anthony de la Cruz. Sir, good morning! Pati man kay Police Lieutenant Elmer Sardon. Mayad-ayad nga agahon, sir, kumusta rong vegetable project it aton nga mga kapulisan man? Makita niyo, by the way, sa mga nakakabisita, may mando makaron, ha. Rong PNP naton nga magpananom it mga tinuga, gulay. Sa kon siin dina pwede nga matamnan, para nga makabawas-bawas man aki sa mga pagbili naka it mga tinuga. O, kon may kamatis karon sa pilang adlaw, kundi ina ka lang mabuoe. Di ba, kasimanwang Ruben Espino Guillermo? Singit na lang man, a matter of mindset baga nga positibo, nga para mabawas-bawasan do pagreklamo sa mahae nga mga baeakon, pwede gid nga magpananom kita. Bisan di kon pagsugoon it gobyerno. Bisan bukon eon si President Bongbong Marcos ro presidente. Initiative aron nga manami, wa ka gid karon it kapirdihan. Kapin pa kon maabtik ka, bisan sa mga plastic bottles eang, magpananom ka rina, mabakae ka pa't kamatis sa pilang adlaw. Kon indi ka, indi man. O, taga, bro, prangkahan, taga, indi ka? Galing abi napapasawalang bahala lang man, ano, gareklamo pero sige mang bakae. Pwede kita nga makapananom, bisan daghog lang, di ka magbakae sa tindahan. Kamatis, petsay, kun ano runa nga pwede. Ag pwede gid, it's doable. Kun amat kuno hambae it mga eksperto man, even iba nga mga lahi, sometimes Pilipino, mga tamad. Mga kasimanwa, reklamador, pero mga tamad. Ay, aragoy. Nahadlok maghimakas. Mahigkuan na bi ang alimago. Manami magbaton it 4Ps. Alas 5:30, standby, manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos kini pila ka mga reminders, mga bay. Hueat, hueat sa kamo ron. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pa ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama sa ako, pero subukan ko. Marami na po akong subukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Ako doon sa aking anak, wala namang masama ako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilhan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Hindi nang maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na, pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Ako, maganda nga ata ako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Grushalen Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:36. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Balik kita, mga kasimanwa. Welcome back sa gihapon sa mga late listeners naton, late live streamer. Sa mga nagapamantaw katon via Facebook Live, sa mga taga Makato, ha, good morning again, mga Puod family. And again, good morning man kay Father Adlai Placer na sa may Makato Catholic Parish. Alas 5:37, dali gid, standby, may mga natipon nga balita si kasimanwang Jenelyn Gano. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Jen, go ahead. Kas Malbert, kulong iya kara sa aton kara nga istasyon, it aton nga Kalibo Municipal Police Station, ro nga raya kara nga sangka babayi matapos ngani nga magpanakaw ra imaw it raya kara nga 5 kilo ngara nga yellowfin tuna, ukon tulingan tawgon iya ra katon, Kas Malbert, una kara sa may bahin it shopping center sa may C. Laserna, Poblacion, Kalibo, kahapon ra it agahon, Kas Malbert. Ro raya kara nga babayi hay ginkilaea sa alias nga Rowena, sa legal ra imaw nga edad, ag ginasugid ngani nga kakapitbahay man lang it raya kara nga nagreklamo ngara, Kas Malbert. Base sa nabuoe naton kara nga information iya kara sa Kalibo Municipal Police Station, hay ro raya kara nga bayi hay nabuy-an sa raya kara nga CCTV footage, kon siin ngani may suksok ra imaw nga puea nga t-shirt, itom nga sarwal ag puea man nga tsinelas. Kat imaw ra hay nagapang-ukay it raya kara nga mga isda. Ag ginbutang ta ngani nana kara sa kulay blue ngara nga plastic bag, Kas Malbert. Ngani, suno sa raya kara nga 31 anyos ngara nga nagareklamo, hay dati man ngani kuno nagaagi rong raya kara nga babayi sa ana kara nga pwesto. Ag ku amat ngani hay nakikita nana nga hilong ta ana rong raya kara nga babayi, ag ku amat man hay nagapangayo raya kana it kwarta. Ngani agi man nga gin-report nana ra sa aton kara nga kapulisan, ag nagresponde ngani rong aton kara nga mga katapo it Kalibo PNP Station, ag nag-adto ngani sa baeay it raya kara nga babayi. Ag idto ngani day nanda kara nakumpirma nga imaw gid man rong nakita sa raya kara nga CCTV, kay suksok na gihapon dong kapareho nga eambo nga nakita sa CCTV footage, Kas Malbert. Ngani ku una hay ginpamalibaran it raya kara nga suspek, no, rong alegasyon kana, pero ku ulihi hay nag-amin mat-a ngani rong raya kara nga babayi, ag suno ta kana kara, Kas Malbert, hay ginpanaot anana, no, rong raya kara nga mga isda sa ana kara nga kagapitbaeay, ag kat mga oras nga nagaresponde ro aton kara nga kapulisan hay eaha eot-a kuno rong mga isda nga ginpanaon nana ngato, ag hakaon eot-a ta. Ngani insigida nga gindaea kara sa Kalibo Municipal Police Station dong daya kara nga babayi, ag kulong imaw, no, iya kara sa aton nga istasyon it kapulisan, ag magapangatubang imaw ra sa kaso nga theft, Kas Malbert. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, hay ginaaresto man it aton kara nga mga kapulisan rong raya kara nga sangka eaeaki matapos ngani nga mag-amaoy ag magkinagamo, ag ana man ngani kara nga ginpaeagman ro aton kara nga mga kapulisan, una kara sa may bahin it Barangay Pook, iya kara sa banwa it Kalibo kahapon ra it agahon natabo, Kas Malbert, ag dong daya kara nga eaeaki hay ginkilaea kay alias Kalbo, sangka 27 anyos nga residente man it nasambitan nga lugar. Ag suno kara sa report, suno sa raya kara nga gwardya it aton kara nga Kalibo Airport, hay umagi rong raya kara nga eaeaki sa anda ngani kara nga guardhouse ag nagasininggit ra, Kas Malbert, kun siin ngani ro ginahinambae ta it raya kara nga eaeaki hay pamatyon ko mana kamo tanan. Duyon ana kara nga ginaminitlang sa ana kara nga baba, ag bangod ngani sa ana kara nga gintuga nga kasangag sa lugar, hay agi nga nagtawag rong raya kara nga aton kara nga mga awtoridad, no, it raya kara nga sitio, ag rumesponde mat-a ngani ro aton kara nga Kalibo PNP, ag ro raya kara nga AVSEA group nga nakabase ngani una kara sa Kalibo Airport, Kas Malbert, ag gindaea rong raya kara nga eaeaki iya kara sa aton kara nga estasyon it Kalibo Municipal Police Station. Ag kun siin ngani pag-abot pa gid nana iya kara, Kas Malbert, sa estasyon it aton kara nga kapulisan, hay ana man kara nga ginpaeag rong aton kara nga mga awtoridad. Ngani ginkulong imaw sa lock-up cell it aton kara nga Kalibo MPS, ag magapangatubang imaw ra, Kas Malbert, sa kaso nga grave threat and direct assault. Samtang sa pila naton kara ka mga municipal police station hay matutawhay man, Kas Malbert, wa man it mga recorded or reported nga accident or incident umpisa kahapon hasta kaina ngara it agahon. So, raya ra aton kara nga maihatod nga balita, maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility, sakay it Patrol with kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:43. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwa, mataas ba imo nga eagnat, nalisdan ka magginhawa, naduhaan ka't panabor, ag barado ro imo nga ilong? Maeuya ba ag nagapaeanakit imo nga eawas? Senyales ag simptomas unda it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakueba, relax, mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imo nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Kasimanwang Michael Villanueva Sulina, good morning sa tanan nga mga miyembro it Villanueva ag Sulina family. Ray and Villanueva family iya sa Roxas Avenue, good morning man. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, good morning pa gid rina. Again, kay kasimanwang Bing Villesa Venerable. Villesa Venerable family, good morning. Alas 5:44 aton karon nga oras. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Okay, sa pagpadayon, by the way, sa daya karang masubo nga part it history, no? Kibot gid kita, 76,000 estimatedly rong ginpamartsa ngato it mga Hapon. Prangkahan. Prangkahan. Anyways, sa time nga sumueod iya ro mga Hapon sa Pilipinas, iya pa ro mga Amerikano, mga kasimanwa, it could be, sakop na lang man kita sa paghihiganti nga ginatawag. Prangkahan. Prangkahan. Nakaamat-amat eon kato plastar, may mga naedukar nga mga ginakabig before indio sa panahon it Kastila, no? Ginhaw-as eon kuno sa pananakop it mga Espanyol, no? Gina-check ta, gina-background ta dugang rong sa history, mga kasimanwa, napamahal na ika nga sa mga Pilipino ro mga Kastila nga nagsakop kato. So, as sa mga Amerikano, no, mga kasimanwa, ginturuan ka nga maghambae it Ingles. Oh. Apple. Apple! No, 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 no. It's apple. Apple the app. Di ba nga? Tapos sa imabot ro mga Japanese, ha? Mga kasimanwa, oh, mapintas. Bagay, nano pa ro nahangaw-an ta ay duna nature man sa instinct man it tawo ro pagiging mapintas kun ano man anang lahi. Mga kasimanwa. Okay. So, ro death march, or do Bataan, I should say, nakapa-delay sa pagsakop it mga Hapon sa Pilipinas until such time nakagwa ro iba nga mga Amerikano, nakapangayo it responde, bumalik, bakbakan eoman, and to cut the story short, gintaw-an sanda it regalo it Amerika, Estados Unidos, nga indi malipatan it bilog nga kalibutan. Ro pagbomba sa Hiroshima, atomic bomb. At the time, wa pa kara it daya kara nga atomic bomb man rong Japan. Gina-discourage makaron don, ha. We are so glad nga nag-abot man sa punto nga nag-amiguhan tanan, no? Mga miyembro it United Nations nga ginatawag. United Nations. After all, sangka kalibutan man lang ginaistaran ta, mag-ilinaway pa kita. Nano kaya matabo kon kada daya kara nga nasyon hay magdueungan siguro padaea it daya kara nga mga atomic bomb, no? Ano man kaya, may atomic bomb man kaya ro aton ngara nga nasyong Pilipinas? Igastos ta sa mga gamit pangdigmaan, i-support sa mga kasundadulan, itago ta lang mali-malita. After all, nagapati man kuno kita nga may mga wakwak man ag mga aswang nga magaapin. May mga manananggal joint forces man kita. Prangkahan. Prangkahan. Ha? Mga kasimanwa, arat abi, dahil na ngani sari-sari eon do linahi ko mga Pilipino, mindset Kastila, nagabukae sa ana nga dugo. May Amerikano, may Japanese, may Chinese man yani. May mga Indian pa. Oh, sari-sari. May mga Arabo. Arabuhok. Yani, kabudlay nimo i-unite. No, sa minatuod, posible ra, no? Ha? Ro Kastila eagi, may pagka-dominante. Ro mga Hapon, may pagka-conqueror man, mananakop man. Amerikano. impluwensya man ag manugkontrol man, mga kasimanwa, sa pangkahan nga istorya. Hay paano mo ra i-unite? Indi mo ta basta-basta nga ma-please ro mga Pilipino, ma-divided eagi. Sari-sari bay ro linahi bay, mga kasimanwa. Ma-create programa abi, halimbawa, likya kita Chankiri, no? Mga ayuda program, financial assistance, may maakig. Indi ta baga singhan nga abi hay, okay, mayad man don, hay nagadumdom ro gobyerno sa mga pigado. Wa tana. Ro ultimo, sardinas ag noodles hay ginapasundan pa't buot. Ha? May duna ta nga kaakig, I don't know eang kon tama ro aton nga point of view nga dahil sari-sari rong dugo nga nagapanalaytay. Pilipino, sa ngaean lang nga Pilipino, pero hay may mga lahi ngara nga mga madnumton, mga kasimanwa. Pero again, going back sa istorya, Bataan surrender, Fall of Bataan, Death March. Hay kumusta makara sa aton nga moderno nga panahon? May mga baganihan pa ayhan? Di, baganihan, baganihan. Survival mode. Pero suno, on the other hand, sa isaeang ka dati nga secretary, no, mga kasimanwa, dali ito. Sige, siin gid. May mga nagapautwas it panan-awan with regards man sa aton ngara nga na-experience nga krisis sa petroleum oil, mga kasimanwa. Indi eon kuno magbalik sa dati ra. Ha? Ina lang ron maga-atras panaog sa 90 plus sa gasolina. Minimum, may 91. May nakikita pa kong 91 ay, no? Galing haron ngani, mga kasimanwa, posible nga minatuod ro sugid man katon, nag-observation ko iba, nano man ay, barato man na kuntay, puro man hangin. Pwede baga ron? Mga kasimanwa, nagapati kamo nga ro mga ginatayon ngara kon gabakae kita't gasolina, gasolina nga naistoryahan ta, indi anay ro krudo hay masyadong mataas. Basi 152 eon makarang adlaw. Hangin kuno ro nagasunod. Sige. Gabaan galing kita sa pilang adlaw kon gabaan man. Prangkahan. Prangkahan. Abo tana nga naga-take advantage. Ano hambaeon nga mga short do supply? Guys, sige man binaligya. Di baga? Ag literally, makabig mo ta matuod imong sarili nga ano ka, hunghang. Krisis makaron da magbinaligya ka it naya nga barato nga gasolina. Ay, dapat makisabay ka man para indi ka mabilin sa tabtaban ngani nga saramaha kami Ginoo sa pilang adlaw. Prangkahan. Prangkahan. Sobra pa sa death march makaron naeksperyensyahan naton nga mga Pilipino. And maybe because gin-surrender naton before do aton nga Bataan paagi sa pagpili it mga bulok buaya nga mga politiko. Surrender ta bukon eang it Bataan kundi pati ro prinsipyo ag puturo naton nga mga Pilipino. Puturo it aton nga mga inunga sunod nga henerasyon. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Ay, kita, lamuti. Dali eang gid. Recap anay kita't mga naging resulta't STL draw. So, unahon naton April 8 to 2026, syempre, 2 PM draw result recap naton, o hara ho. Kahapon it hapon nga draw result, 24 ag 15. 24 and 15. 24 ag 15 sa tama nga pagpasunod, mga kasimanwa. What about rong kabii? Siyempre, i-recap man naton. 7 PM draw result. April 8, 2026. 27 ag 38. 27 and 38. 27 ag 38 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon, mga kasimanwa, it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Alas 5:54 aton karon nga oras. O, dali eang gid, importante man da, nagahingyo man. Well, special nga service announcement na lang man da, no? Okay man sa pag-abuton ngarang April 28. Attention again, ha, although na-announce man naton na kabii, mga kasimanwa, sa may mga alaga nga mga ayam, ha? Calling all dog lovers, do Provincial Veterinarian Office, mga kasimanwang gakangay, nagaimbitar para sa isa ka dog show. Importante man da, singit na lang da again as a special announcement, in line sa mainit man ngara nga panyempo, to somehow remind na lang man, ano. Kay man sa aktibidades ngara included mat-a mayad free anti-rabies vaccination on site. Ala 1 it hapon hasta alas 5 it hapon. Pero rong pinaka-highlight, syempre, hay dog show, no? Kung sa siin, rong mga tag-iya it ayam, hay alinon man dun, syempre, it mga ayam. May igauli nga cash prizes, ha, para sa mga magadaog. Hayra rong mga categories, no? Best in show, 10,000 pesos. May mga category winners nga ginauman, most obedient, fairy costume, best dressed, sporting, hound, working, toy category, ag non-sporting category, mga kasimanwa. Again, with freebies and giveaways to all participants, mga kasimanwa. May criteria. Okay? Kung anano o sin-o o ano pwede nga maka-entra, mga kasimanwa, sa dog show ngara, atensyon. Dogs must be 3 months old or above. Dapat 3 buean pasaka ro pwede i-entra. Must have an updated, bukot expired, nga rabies or rabies vaccination. All dogs must be tamed and on a leash at all times. Sinsya sa mga nagapupamahaw, dapat may plastic kamo nga daea para sa anda nga poops, mga kasimanwa, no? Pwede kamo nga makapakig-angot dugang sa Provincial Veterinary's Office sa dugang nga information, mga kasimanwa. Sige. Ang nag-umpisa eon, by the way, ro anda nga registration, no? Pero libre man da, no? Okay. Pre-register at the office of the Provincial Veterinarian, April 1 nakaumpisa eon to April 24. Okay? April 1 to 24 eang, mga kasimanwa. Alas 5:57 sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Kinakasubo ko gid, dikara na lang gid anay hasta aton nga pagililibagan sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Bantayan do iba pa nga mga balita, development report sa amon nga Facebook page. Sa mga gusto pa nga magpa-shoutout, may mga nakapasar sa mga PRC related licensure examination, board exams, no? O, kablitan nyo ang amon nga page, mga kasimanwa. Di ba, Bro Marlo Oczon Sualog Selva? Wa ka man it gina-greet una nga gwapa ag cute na cute nga unika iha. Singit mo galing. Kabay again, mga kasimanwa, indi kita magkalipat mag-ampo, magpangamuyo, magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay, siyempre, mga kasimanwa, daya karang mga blessings, maga-remind man katon, maga-guide, ag magapahambol sa aton nga mga tagipusoon nga maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, Chief Noriel Pastrana, sa overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwa nga Apol Zaraspe III, para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon, ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Prangkahan. Prangkahan.